umugoroba mwiza cyane rezami, nizere ko mumeze neza cyane rero aho muri hose ku isi. Ebana, nizere ko mwarahejyewe n'izi match z'uyu munsi zari show. Manchester United ye bama mbega ikipe we, ira kipe buri ibintu birokoye ni ibintu bimeze bite. Nange muraza kumbwira muri mu comment mu byukuri tuze kwiganirira. Baba we, ikipe irangaye, ikipe baba we, nta possession, nta kintu na kimwe. Bitatu bibiri, igitego cyo mu minota ya nyuma umusifuzi yanasifuye match yarangiye, ariko akaba ari byandi byo ko ku mategeko ya VAR uziko bagomba kugaruka ku ikosa ryabaye. No kuvuga ngo hariya ubwo umukino umusifuzi yarawurangije, ariko action yari yibaye yazitiye ko United yagomba gutsinda igitego. Abantu nabonye mwese mwabigarutseho muvuga muti bayibiye bagize bate, ariko na amategeko ya VAR ariya arana amategeko ya VAR, kuko ikintu cyabaye bafite uburenganzira bwo kukigarukaho amplisi yo ari ikintu kiganisha ku gitego, ariko se riganisha ku gitego cyangwa se ku ikarita y'umutuku. Ira rero nta reaction yindi yabayeho, nyine ni karakano ko ku minota ya nyuma nyine niko kateje ibibazo. Ariko ebana umuzamu David De Gea we ni ibibazo yebetse we, bega umuzamu yakinye match y'urupfu yo kwego hejuru cyane, nubwo penalty zamunaniye. Uziko bira penalty bamuteye yari penalty ya 49 muri kariyeri yakwemesha tuzonyine gusa. No kuvuga ngo De Gea iyo umupira uteretse hariya ari mu izamu aba ari ku mahirwe ya 6.1% gukuramo penalty. Urumva ko nta mahirwe makeya. None muri Premier League penalty 29 yatewe yakwemeye ebyiri gusa. Umugabo ya shawe uyu ni ibibazo nakwambiye kabisa. Akaba rero ibintu bya penalty byo byaramwihishe kameme. Panenka ya hatari. United mu byukuri itsinzwe penalty ebyiri ku hanze muri Premier League match ebyiri zikurikiranye bw'ibintu byaherukaga 2009. Undi muntu wigaragaje neza cyane kuri iyi match ni Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ntabwo yakinye match nziza ya kariyeri ye, ariko action nke yakoze za très dangereuse, kuko yatanze umupira uvamo igitego cya Rashford, yirutse asiga abadefenseri ebana yandagaza Ben White. Yababa mbega Ben White we bamucenza n'amaguru yashyira hejuru, godi yazikuramo zitereka ku mutwe, urundi aritahira. Yari show kabisa. Bruno Fernandes anaza gutsindira penalty ya nyuma. Nukuvuga ngo amaze kugira haribwe ibitego 16 muri match 16 za Premier League, atsinda ibitego 8 atanga assist 8. Ura musore ni shanyarazi ni indi level. Ebana ira passe yo yari sweet kabisa, yahaye Rashford ku gitego cya mbere, iriya yari umuriro. Lewis Dunk yaje kwitsinda igitego. Lewis Dunk ura musore w'ikipe ya Brighton Hove Albion, ni umudefenseur ariko ntago byamugendekeye neza kabisa. Akaba ari umudefenseur kuva 2017 kugeza ubu ngubu amaze kwitsinda ibitego 5. Nta n'umukinnyi n'umwe witsinda ibitego byinshi nkawe. Lewis Dunk yirwa yiterekeramo gusa. Trossard undi mukora n'ikipe ya Brighton nawe yakinye match nziza pe. Trossard kabisa. Leandro ura musore yari perfecto, yateye imitambiko y'izamu 3. Ibintu byaherukaga 2006 Cristiano Ronaldo ahurana n'ikipe ya Newcastle, kuko niwe aheruka gutera imitambiko 3 muri Premier League, ariko uyu musore Leandro Trossard yateye imitambiko 3 kuva 2003-2004. nta n'ikipe iratera imitambiko myinshi muri Premier League kuri match imwe nka Brighton. Niyo kipe kuva data zatangira gupimwa 2003-2004, izo data za Premier League nta kipe nimwe iratera imitambiko 4 muri match imwe ya Premier League. Iyi kipe yateye imitambiko 4 ntabwo ifite amahirwe pe. Niyo mpamvu banayitsinze igitego cya danger, ariko banayitsinze igitego cyo mu minota ya nyuma. No kuba match yari yarangiye ku minota wa 99 n'amasegonda 45 igitego cyagiyemo. Ibi ubundi byarukaga mu 2011 Chelsea ikina na Norwich, matatsinze igitego ku minota w'ijana wuzuye, reka mvuge gutyo, hari amatiyerese nk'ato tarengaho gutyo. Yari drama ya hatari rero y'abandira match yavugishije abantu benshi amagambo pe. Hanyuma United yatsinaga match yayo muri Premier League ya match 636. Nubwo ngo United ubutaha rwose niramuka itsinzi zakina match 637 muri Premier League. Rero nta kipe nimwe iratsinda match nyinshi, ariko biranumvikana niyo kipe ifite ibikombe byinshi. Orega na Solskjaer yagarutse kuri defense, bamubaje se mu gigana nyokora mu gase uzagura defense, yavuze oya ntabwo nzagura defense, dufite abadefenseri benshi bahagije. Yabihakanye pe, ibintu by'abadefenseri yavuze ko nta bihari. Hanyuma bamubajije kuri Paul Pogba katameze neza, yavuze ati Pogba ntago araza, ntago yabonye pre-season, ntago yigeze akora match na international, nyine kuri international break nabwo ntigeze
akora n'ikipe y'igihugu y'Abafaransa nabika ko atamuhamagaye friendlies na Aston Villa ntiyigeze zikina uyu mugabo match ebyiri zose akina hagati y'iminuta 36-35 mpamvu bari kumujera mpamvu banamukuyemo niyo mpamvu yabisobanuye gutyo. Hanyuma ikiri kiri kuvugwa ni kuri iki cyumweru rero hari icyo bita Intercontinental Derby hagati ya Galatasaray na Fenerbahce. Ni show time kabisa zaba ari hatari ejo saa 12 mbona ari Samata Evan ariteguye kurasa hari imikwaji ya hatari izaba ari show bizaba bitoroshye cyane. Hanyuma ikindi kiri kuvugwa ni Ruben Diaz mu kanya Benfica imaze gukina match aravuga ngo ni special moment ngo abantu bazi n'impamvu ari kuvuga ko ibi bintu ko match yari special. Bigaragara ko rero uyu mugabo agiye kubijya mu kipe ya Manchester City bivuga ko yamaze kumvikana nayo imyaka 5 miliyoni 55 z'amayero bakongeraho na Nicolas Otamendi akajya mu kipe ya Benfica. Hanyuma ikipe ya Benfica rero ikaba igiye guhamwa ikipe ya Man City. Ruben Diaz ni inkuru za cyane ku Citizens kabisa ni sawa cyane. Ikindi ni reaction y'igitego mpoze mbaza super manager uko yagenze super manager we banza umva hangaha ariko nanakwifuriza weekend nziza cyane Rugimbana wakoze cyane kumbaza kuri kiriya gitego Kagere Medatsinze. Ni igitego mpuzamahanga kiriya, ni igitego cyatsinzwe na Drogba akina na Bayern Munich urabyibuka. Ni igitego kigeze gutsindwa na Zinedine Zidane Zizou. Ni igitego cyatsinzwe no bita Diego Forlani. Ni igitego kigeze gutsindwa na Soleil Montari. Ni igitego niba ubyibuka neza nanone Kingston wahoze ari umunyezamu w'ikipe ya Ghana yadutsinze hano i Kigali dukina na Black Stars ku mupira yarahawe na Black Wakaso amukubitira kufura. Kingston nk'umunyezamu arazamuka ashyira ku mutwe akaraga umupira nk'uriye kuko kira gitego kimeze kuri ubundi usa naho ukoze ku mashanyarazi kuko kiragukaraga umuntu akagira mu kire akazamuka abonye ko umugaridiye buri yatitonze no byanarangira ugasanga avuyemo umwuka. Niyo mpamvu akigereranya no gukora ku muriro w'amashanyarazi kuko iyo ukozeho tayari uburangiye. Yagitsinze araserebura mu Kinyarwanda abyina maraba urukerereza itorero ry'igihugu agaragaza umuco nyarwanda yongera kwereka abanyarwanda n'igihugu cyose n'isi yose na Afurika ko u Rwanda ruyoboye muri byose no mu mpira w'amaguru tuyoboye muri Afurika muri rusange. Meddie Kagere murabizi yabaye umwe mu bakinnyi batsinze ibitego byinshi muri Champions League muri Afurika arazwe. Arongera aba top scorer muri igihugu cya Tanzania champion ikomeye inarebwa n'abantu benshi cyane kuko mu by'ukuri ibyo byo ntawe ubipinga. Niyo championa ifite amafaranga menshi muri aka karere, nayo championa ihuza abakinnyi benshi baturutse mu bihugu byose bya Afurika 54, nayo championa kugeza aka kanya Kagere Meddie ayoboye mu gutsinda ibitego byinshi kuko ubushize yatsinze ibitego 22 byongera kuri 23 nanone yaratsinze akigera hariya mu myaka 2 amaze kumarayo niwe top scorer inshuro 2 zikurikiranye. MK14 ngira ngo Rugimbana wowe ndakwemera uze no kubibabwira ukoresheje ya YouTube page yawe nziza ivuga imikino nanjye ubwanjye nemera yitwa Rugimbana Talk Sports. Rugimbana Talk Sports abanyarwanda bayikurikire nanjye niyo nkurikira burya nanjye niyo ndeba. Nongera no kwibutsa n'abantu ko ejo nzakibasobanurira kiriya gitego kuri live streaming ejo cyumweru saa 1 z'ijoro nzaba mvuga live abantu bose bandeba. Tubyemere Kagere Meddie nundi muntu ku rundi rwego. MK14 sinzi igitego cyatsinzwe na Drogba batsinda Bayern Munich kombe cya Champions League. Sinzi igitego kigeze gutsindwa murabyibuka hano mu Rwanda. Umuntu wadutsinze igitego nka kiriya bamwitaga Kingston wari umunyezamu wa Ghana akaba na kapiteni w'igihugu ya Ghana. Ku mupira yaraherezwe neza nawe abwiye Baraka Wakasa amubwiye ati nshyirira ku mutwe, yaramuhabwiye ati nshyirira hano ku mutwe ashyiramo umupira mu izamu. Ari nabyo Meddie Kagere nawe yabanje kwerekana ati shyira umupira hano, abwira Louis Mixon wa wundi umunyamozambique ati shyira umupira hano nkwereke ibyo nkora. Niko byagenze. MK14 Meddie Kagere, MK14 nyenyeri y'u Rwanda mu mahanga. MK14 mana umugisha, MK14 mana umugisha u Rwanda, mana umugisha super manager. Urakoze cyane Rugimbana kandi abantu bakomeze bareba makuru y'imikino nawe uzana kibasobanurire kuri page yawe y'imikino ya YouTube kurikirwa n'abantu benshi kandi nziza. Iyi YouTube page yawe ya sport Rugimbana Talk Sports kabisa. Iyi ni YouTube nanjye nkurikira ubwanjye 5 kuri 5 shaka amakuru y'imikino asobanutse haba iwacu mu Rwanda haba muri Afurika haba ku isi hose nyasomaho. Ndasigira ngo nawe uzafate n'umwanya unabasobanurira kiriya gitego cya MK14 nawe uko wakibonye nk'umunyamakuru wa sport w'inararibonye. Urakoze cyane.